Gako ku Christopher Keoro Mumanyi lieta lindi limanyekanite buna Kasisi. Egasi ya nene rende buna chinguru cha cyalenge chinke tale kunyara gasi ya Mugondo. Egasi ya no kuri no mutego rarorie usasi biro muntu mutengori abaguchwali bayonguse nabo konyora kwa yakwarenge gola kindinde kabe pati mbali sarangeti guchisicha akari no mote akarori omote gaji kubutole enkoro igorori enkoro igotabukana omotori ogatingisika okamoleta inse ikaba pati mbaya akaumia akauri Nyamira tukatema kumusurikira Nyamira tukamwira paka Bosongo ikaba pati mbaya Jumatano saa 1 cha morogoba agasira abatoteme tukumurwanira guikira abu lakini rende agasinya bona yaikire ngatwarusira umubere Bosongo toyeretire ibara yaikire bona nkurigitoro moroberio bwakamohenia tokurigire mubuko kende tikeyo tokurigire risiko kende tikeyo tokuboria barayi asemore gakyo mujuno teta kokonya nundura atwala moyo bwanja motosire mipangero ne menge no gusira tutagete bia mono joto mukamanda nara itundu baria matuko make omwana uyo sirite ni kasi ni yane ae kenyoro igarenge kwerigeria arine to motari sicha kerari no motesi sicha akwerigeria motorire kiera tabwati kenda kagondo nkaiyo akagukorwo mote nenke ndemo muromu abo kanyore simi no musani omanyete no mwana uyu ogure korwo mote chinsa 12 cia marogo basa 1 nabona minyogete baka Nyamira nkanyoro ogure obunekire cia maugaya yebigoti gasukire iga akwa obuate emiaka 36 igabwata abana ba 6 omwana omonene igare kirasi 8 ekianda na abandi nebike nore nyomba tiyo somo chioyo omuswati yo sogete nore ngombe tabwati igachandegete nkoboria abaisimiwa abange kiera mbaro bamanyete twandange irike siasa bono nkobori nenche choto mwai kenyoro no mbiarire omwana etabwati kene nkobori oyo minto egavana na abori oyo minto Steve Mogaka abori oyo minto Cherusa abori aba senator Janua nore gavana ya Bosongo na aba senator ba Bosongo abachumbe ba Bosongo kerangusi abakonyi mutakire twasabire n'abahama tebe kenyoro nyapara ibere kenyoro skuru matokonye ekiara na turanyara koenia oyo minto yokwa abana kibaramenye nkoraro rande omo MCA oyo Nyamira town sibo oyo minto kiukimasira kora sokare n'engombe na baise inoborai takora rente ngombe takora no abana abagwatu no engombe barente no engombe bara kameru aino rogo konya nenche na buri na bamate bonsi batokonye njengoro kumaire nyaboke matoke ano nsogete guchaye muchoyo oyo no mwana ominto oraire omaende omwana oyo gakwerigeria bugocha bona najitano kwerigeria tabwati kende obakongumbura aso muchoyo abana bokamba bwati kende abana boka babwato bokongu none yanga none gekoroto none omongo noye gakwerigeria sana yaosoka naria bari kuna kwererani amaene onkuburia abachumbe baito egabana yaito nyaribo Steve Mogaka MCA Matwere karanjai kaso muchoyo kende nke nono motoriro abaminta abamate batoetanaine tokonya asenge nchoyo buya bwino naende noyo minto Simba aradi ko Bosongo atokonya yo minto Cherusa Mumanyi abaminto Kemoni yo minto Janua abaminto abarai bonsi barase gatie yeito yonse omona amaene tokonya egekorantu bwato bokongo bolemero bonge bole sense asega asenki naende tokobore nabona abana baochkwande sukuru amaene mbabwati none uniform mbabwati none igoro de twanyora futa tokobeka ege na basho kosirwa na baranyare bagosoma abarai na ubako sira abantu muchokina naende omuchogare abana baochko babagambi bamambia baochokonya ase community yeito aiga se kenyoro torange skuru technical school njegondo morai bwetundu bali bank center 144 igono kuna gochana na kobasiomeria yoni natebira barai baito moyo minto nyagarama yani minto nyaribo incho to konya senke yo minto Matwere to gosa gocha incho gocha guka yo minto Chanua yo minto moiberani tiga chega iga to konye
egera tusukie tonyo tusomia abana aba bacho ko babakambi ba mambi inche Samaria tangulu ku Steven Okioi no yomumanyi kola ige skulu ekenyero omwana onyagosira ninchale ku runyuma rangeheria igo nabonte gite kuba manyanga abarai baito bonse pi ba county ya Nyamira na outside Nyamira county na batu tuiraniri mbiyamana kiagara mintu buna ya ikira singe kwa manyanga amangana nara makong mono yugusira kwa Christopher Keoro omwana oyo Christopher Keoro nere omuinjinia tubwata ase mechieta kwaruri emetekera ase nonye Nkisi county I think oikirororo ase ngenji okore gasi engia igo bone eki atigire maega nkerianga otigira abana abake kabisa abana bakoyokogonka abana sita igo bono omochiora kende tikeyo by the way ne nyombero nonye nchikoni teyo igo nabo tware gosabanga bari abasani baito bonse abana siasa baito bonse abaisimigo bari bago banchete gokonya twabaganiria amayasi chinga kiechu buna bana mwesimigo ito uyo minto mwesimigo matwere na igetamara goba naende nabatokera nimbia mono igase besimigo bande na inwe bange the same inkibono kerese budget yeito nchero mo chairman bwebirirevi nabo e budget ye garatwarose tumarogoba e budget ye Marieta Samuel Nyagwachi enkane kenyoro omwana oyo sirire no omwana one yakorukwa Christopher Keoro Mumanyi kasisi oserinde kasisi abarai abachumbe monyare gotokonya tubwate okomige kokonge nae no mochie ntubwati nyomba aso omwana oyo osirirwe omogakoye gavana Matwere Steve Jerusa Chanua Liberera Kamoranje motokonye kiagira ntomigire Moturi Kamoranje motokonye banga the budget yetwa ya 350 igo yari kugaramia paka ng'ombe paka kire gintu no muchiyo utigare na gintu kende geke lakini asama sis ko yagendie woka koera igo na batwa ite budget yarabe ya 100 07 200 430 50 tiganye irore nambe yesimi 07 200 430 50 ene erieta ligoja Dominic Kennedy Mungare Kamanda